Ya. Hola. Dame un segundo. Venga. ¿Ya? ¿Ya? Hola, buenas tardes. Soy Rosa María Val. Estoy con Paco y María Isabel. Son las dos primeras personas que han comprado el dispositivo de Enagic de Kangen hace 2 años. Ellos me han dado su experiencia personal separada, pero había alguna cosita que se quedó en el aire. Entonces me van a comentar algo de los beneficios que han tenido bebiendo el agua Kangen. Bueno, María Isabel, cuéntame eso que me acabo de quedar. Te acabo de decir así. Cuéntame. Pues nada, me estaba contando su experiencia, pero es algo que él no se ha dado cuenta, y yo sí, que ha dejado de roncar por las noches. Antes era exagerado y hoy por hoy no ronca. ¿Tú has notado eso? Yo la verdad es que soñaba con motos choppers. Pero no, sí, yo no lo he notado. Lo ha notado ella. Claro, que es la claro, que ella, es un beneficio Muy importante. muy importante. Creo que para el que está al lado es muy importante. Es muy importante. Dios, ¿y cuánto tiempo ha tardado en darte cuenta de ese beneficio? Pues yo creo que ya hace tiempo, lo que pasa es que te vas dando cuenta de las cosas poco a poco. Poco a poco. Pero sí que puede ser que haga un año perfectamente. ¡Wow! Puede ser una noche que estés más cansado, pues ocurra, pero normalmente. Bueno, yo me acuesto después de él, que antes me acostaba antes, ¿Sí? y me acuesto después de él y no. Pues oye, me alegro un montón, ¿vale? Este es un vídeo muy cortito. Yo también me alegro, ¿eh? Y lo vamos a compartir en el canal de YouTube, en Rosa María Val Fernández, o en las redes sociales Agua Kangen Galicia. Muchas gracias, espero seguir volviendo a buen Alicante, ¿vale? Y seguir teniendo estos testimonios tan importantes para que la gente se dé cuenta que realmente cambia tu agua, cambia tu vida. Gracias. A vosotras. Gracias.